Hey, zange ndabhideka ngusne obehleka uVuyokazi kunye noTirelo ekhona ke phofu uVuyokazi. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV now ku season 2 episode 10 wezingane zesithembu. Sikwabona abantwana bakwaMseleku babhizi bayathetha uVuyokazi uyachaza bakasekho kunye noMpumelelo. Now uTirelo ke ngoku aqhubekeke buza uMpumelelo ba uzawumyeka na uVuyokazi nyani like bazawuhlukana emveni kwayo yonke le minyaka bekunye nabantwana. Wachaza uMpumelelo ba hayi baza kwehlukana wade wathi uMpumelelo ba uzawutsho abe nepeace ngoku njengoba ehlukana noVuyokazi. Akayihleka usne akayihleka uTirelo phofu usne ke ngulome banebuza yonke lento uVuyokazi ke wabe naye sithi hayi akhonto sakwahlukana kuzokwenzeka kanti bendimlindele ba inoba mhlambi uzawukhala pha kuzazithuba kodwa akakhala. Kwala phambili ke uVuyokazi xa ethe wakhala nyani uAbongwe wathi but sine nawe kudala umani umgrumba uVuyokazi because kaloku usine ngoku uthi sorry Vuyokazi ba makangakhali ngoku. uAbongwe is like lento buyifuna mos and ke kungilobe simbona futhi ehleka noTirelo so becinga bafana bakuzothini. Hayi ke sanusine wabechaza ba uhlezi xa kunye noAbongwe so ziphela imini engakhange baxabana. Wabechaza ba isizathu soba yena abe kanti uphathwa ngolihlobo ngabantwana bakwabo kukuba yena akana mama akana tata. Hayibo njani kaloku unayo utata simazi ngutata uMseleku wabesithi hayi utata uMseleku naye akamphathi kakuhle kuyafana ngathi akanayo utata and then nomama ke akanaye. Now Macelu uyamxela izinto kodwa but akaqhubekeka wathetha and I felt like bezawuthi kodwa ke okusalayo unobuthatha icala labantwana bakhe okanye akhonto ayenzayo ngayo yonke lento leyo. So abantu ke bathi usne uyathanda uzenza ivictim ayikho yonke lento ayithethayo and uAbongwe ebe right because unguloka lokhu ebehleka uVuyokazi kunye noTirelo. Ngoku uVuyokazi xekhala ujika uzenza ngathi uconcerned. Hayi uAbongwe kena ke was calling her out. Usne doesn't like or doesn't want to be called out. Now ichomi kaSne izamile shem umthethelela usne ibuzo Abongwe bakutheni yena engamrespect usne. Ndaqomba kaloku usne inoba ichomi yakhe uyambalisela uba inoba kwenzeka ntoni into abazithethayo into abazenzayo kodwa ke abantu baphele besithi hayi wethu usne uyathanda uzenza ivictim umama kanaya kunoba sathini ngoku and ke ngoku nalento ayithethayo yenza ngathi akathandwa ngutata yakhe kodwa kuyabonwa yonke into ayenzelwayo ngutata yakhe nezinto naye azenzayo ezingalunganga ezimenza ba angevani notata yakhe. Hey nami indethusilele kaSne ndiyayazi ba na ku previous episode ebebhizi ehleba uVuyokazi kunye noTirelo ngoku ube wese wade wahleka uVuyokazi ekunye noTirelo in front of phambi kwakhe. Because kakhulu ke ngothi nibukele le video khani tshonani ke banicinga ntoni ngalento yenziwe ngusne wajika emveni kobenze lonto leyo yohleka uVuyokazi wazenza ivictim blame uAbongwe. Mamgobhozi uyanibona ku video landelayo. Bye.